Good evening, brothers and sisters. Moni madzulo abale ndalongo. On behalf of myself, Frank Bradshaw, and the rest of our group, Ndichofuna kuti tidziwane ine dzina langa ndine Frank Bradshaw komanso ndabwera ndazanga pano. from America, we are so thankful that you've given us this opportunity to be here tonight and this weekend with you. Ndifothokoza kuti mwatipatsa nthawi imene kuti tokhalira limodzi usiku uno komanso masiku amene wa msonkhanowa. Three of us are from Georgia in the United States, and then one is from Indiana. And this is the first time that all of us have been in Africa. Alipo anthu folo amene abwera panopa koma atatu akuchokera ku mzinda wina wa Georgia ku America mmodzi ku Indiana koma anthu onsewa folo nkoyamba obwerako ku Africa kuno kuli zambiri zimene akudabwa nazo kwambiri. We've been in Tanzania, Zambia, and now here in Malawi, and we have been overwhelmed by the love from the brothers in all three of these countries. Tapita ku Tanzania komanso tafikako ku Zambia pano tabwera ku Malawi koma chosangalatsa kwambiri taonetsedwa chikondi chachikulu kuchokera kwa inu abale. It's been personally very convicting for my faith to come across the world and to see that there are faithful brothers and sisters striving just like we are for the same mission, going to the same goal. Makamaka kwa ineyonso chinthu chondilimbikitsa kwambiri fa kubwera kuno kudzaona kuti kuliso anthu achonchi olimbikira pa zinthu za Mulungu, zinthu zondilimbikitsanso kwambiri. And we're all unified in Christ. Chifukwa tonsefe timabwera pamodzi fa cha Yesu Khristu. And one day, I may not see many of you again after we leave and go back to America on Monday, but one day we will all be united together in heaven, those that follow Christ. Ndudziwa kuti mwina tikamabwerera kwathu kupita ku America mwina sindidzabweranso, mwina nanu sitidzaonananso pano, koma ndi chiyembekezo kuti tsiku lina mwina kumwamba tikatani tikaonana ndithu. And so this evening we're going to spend just a few minutes looking at one of the ways in which we're all united, and that is the promises of God, those things that we have to look forward to when we go to heaven someday. Nthawi ino ya madzulo tikambapo pa zinthu zina zimene zimatibweretsa ife tonse pamodzi makamaka mwa Yesu Khristu. And not only that, some of these promises manifest themselves in blessings here on earth today. Ndipo pali zinthu zina zimene zimatilumikizitsa ife chifukwa cha zinthu zimene tili nazo pa moyo wathu wa pa dziko lino lapansi. So starting out, we're going to be looking a little bit in Exodus 5 and 6, chapter 5 and 6. Makamaka phunziro lathu titengaponso nthawi kuona buku la Exodus chapter 5 komanso chapter 6. And just a little bit of context here, in chapter 5, we see the Israelites, they've been in Egyptian captivity and slavery for a long time. Makamaka mu chapter amenewa tikupeza ana Israeli akhala ku ukapolo ku Egypt kuja kwa zaka zambiri ndithu. And they've been oppressed. They've been pushed to their limits. Ndipo akhala anthu oti akuzunzika kwambiri kwa nthawi yayitali kumeneko. Pharaoh is a very oppressive ruler, and we see that he makes things even worse on the people in these two chapters. Ndipo tikaona makamaka ma chapter awiri amene wa 5 ndi 6 peza kuti Farao anayesetsa ndithu ana Israeli apanikizika apeze mavuto pa zinthu zambiri. And at the start of chapter 5, we see Moses has asked Pharaoh for the Israelites to have some time off to go make some sacrifices to God. Tikapeza mu chapter chimene cha 5 tipeza kuti Farao Mose makamaka kumpempha Farao kuti alola na Israeli kuti akakhale ndi nthawi yoti akathopereka sembe kwa Mulungu. But Pharaoh becomes enraged by this request. Ndipo timaona kuti Farao fanya kupempho lawo sanagwirizane nalo ndipo zinamukwiyitsa kwambiri. And he calls the Israelites lazy. Ndipo amatchula ana Israeli kuti ndinu ana ulesinu kwambiri. And so then we read starting in verse 5 of chapter 5 in Exodus. Ndipo werenga kwathu tione mu Exodus chapter 5 verse yake 5. It says, "And Pharaoh said, Behold, the people of the land are now many, and you make them rest from their burdens." Ndipo timapeza kuti pa chapter imeneyo pa buku la Exodus chapter 5 verse yake 5 Farao akunena kuti ana amene wawo akuchulukana ndipo tiwapangitsa kuti akhala ulesi kwambiri akuchulukana moteremo. The same day, Pharaoh commanded the taskmasters of the people and their foremen. Ndipo pa tsiku lomwelo timapeza kuti Farao akuwuza oyang'anira ana Israeli ntchito aja kuti muyenera kuchita izi tsopano. You shall no longer give the people straw to make bricks as in the past. Now anawuza kunena kuti anthu amenewa musamawapatsirenso zinthu zopangira njerwa adzitenga okha zopangira mpaka nopanga njerwa. Let them go and gather straw for themselves. Mwasiye kuti adzikatenga okha zonse zimene zofunikira kuti apange njerwa zija. But the number of bricks that they made in the past that you shall impose on them, you shall by no means reduce it. Ndipo akunena kuti ngakhale amaoneka kuti apanikizidwa mpoyamba koma ayi musachepetse apanikizeni kwambiri amene ndi ntchito.
for they are idle. makamaka ifo akuoneka kuti anthu akungokhala nchifukwa kuchuluka na motere. Therefore they cry, let us go and offer sacrifice to our God. Ndipo anthu aja amalirabe kunena kuti tiloleni ife tipite tikapereke sembe kwa mulungu wathu. Let heavier work be laid on the men, that they may labor and pay at it and pay no regard to lying words. Ndipo akunena kuti analamulira kuti awapatse ndithu ntchito nena kuti iyo alemere ndithu makamaka anthu amenewo. So what we just read there, after Moses went and made this request to Pharaoh, he makes the people of Israel make just as many bricks as before with no straw. Ndakunena kuti chimene anachita Mose atapempha Farao anati amupempha izoke ndemuyamba upanga njwera zambiri komanso zopangira njwera zonse tidziupatsira ndicho kuti ntchito ikule ndithu. And as you can imagine, this seems like an impossible task. Nthawi zino kamaziona khozomati koma ntchito yawo nje zayitha anthuwa. And so as time goes, the Israelites, they can't keep up with these demands. And some of them are beaten for not being able to make the same number of bricks. Ndipo chifukwa cha ntchito kukula ana Israeli ambiri amalephera kukwanitsa zimene amalamulidwa, ena amamenyedwa chifukwa amalephera kukwanitsa lamulo limene apatsidwa. And so needless to say, the Israelites are very discouraged at this point in their history. Ndipo muone zonsezi izi ana Israeli analona kuti mwina amakhala ndi mafunso ambiri kuti bwanji izinso zitichitika ife moteremu. And as we get to the end of chapter 5 of Exodus, it culminates with Moses asking God why the Jews were subjected to this horrible situation. Ndipo tikamapita kumapeto kwa chapter chake cha 5 ilipeza kuti Mose tsopano akuwuza Mulungu kuti taonani Mulungu mukulola bwanji izi kuti ana Israeli adzuzike chotere. Right. And you can't blame the Israelites, right? I would feel very discouraged if I was in their shoes. Ndiponso mwinanso pena ukamayona nkhani iko zomati lontakhala kuti ndali ineyo ndikumana ndizi ndikozokhalabe otaya mtima kuti ndikumananso ndizi motere fwa chachani. But look at how God responds to Moses' request in chapter 6. Koma no mu chapter chake cha 6 muja muoneno zimene Mose atayankhula izi kuti Mulungu anamuyankha kuti chani. Exodus 6 verse 6 through 8. Makamaka buku la Exodus chapter 6 verse yake ya 6 mpaka verse yake ya 8. And this is God talking. It says, therefore say to the children of Israel, ndipo pamene patupeza Mulungu akuyankhula sopana kumuwuza Mose zonena achitira ana Israeli. I am the Lord. I will bring you out from under the burdens of the Egyptians. Ndiye Mulungu akumuwuza Mose rawuza ana Israeli kuti ine ndine Mulungu ndidzakutulutsani mu ukapolo mmenemu. I will rescue you from their bondage, and I will redeem you with an outstretched arm. Ndipo akunenanso kuti ndidzakutulutsani ndithu mu ukapolo mmenemu musayiwale ine ndine Mulungu. And with great judgments. Ndiponso makamaka chiweruzo changa chidzakhala chachikulu kwambiri pa inu. I will take you as my people, and I will be your God. Ndipo akunenanso kuti ine ndidzakutengani ngati anthu anga komanso ine ndidzakhala Mulungu wanu. Then you shall know Koma akunena kuti muyenera kudziwa izi. that I am the Lord your God who brings you out from under the burdens of the Egyptians. Mudziwe kuti ine ndine Mulungu wanu amene ndidzakuchotseni mu ukapolo pa ana Israeli, pa ana Egypt. And I will bring you into the land which I swore to give to Abraham, Isaac, and Jacob. Ndipo inu ndidzakupititsani ku mzinda umene ndinalonjeza kwa Abrahamu, Isaac komanso Yakobo kuti ndidzakupatsani. And I will give it to you as a heritage. I am the Lord. Ndipo ndidzakupatsani inu malo amenewo ngati cholowa, ine ndiye mbuye wanu. What a powerful response. Tangoganizani yankho limene Mulungu akumuwuza Mose. The Israelites were at an incredibly high level of oppression, and God responds with this absolutely positive message of deliverance. Muone apa ndani nthawi ana Israeli akuvutika mu ukapolo waukulu, koma Mulungu yankho lake ndilowawuza kuti musade nkhawa, ine ndilipo. Listen again here to what God is saying to these people. Ndifuna mumvetsetse apa zimene Mulungu akuwuza anthu ake ana Israeli. I will relieve you your burdens. Akunena kuti ndidzachepetsa chipsinjo chanu kapena ukapolo wanu. I will rescue you from your bondage. Komanso ndidzakuchotsani niyo mu ukapolo mwanu. I will redeem you with open arms. Komanso ndidzakutengani ndithu kubwezerezani pamalo moyendera ndi manja otsegula. I will bring you into the promised land. Koma chachikulu ndidzakutengani kukakusiyani ku dziko la malonjezano. And with such an uplifting message that was just given, notice how the Israelites respond in the next verse. Ngakhale Mulungu anawawuza izi koma ndifuna mumve zimene ana Israeli ananena mu vesi inayo. It says, Moses spoke thus to the people of Israel, but they did not listen to Moses. Koma nthawi imeneyo Mose atatenga mawu aja kukawapatsa ana Israeli sanamve, anatseka makuru. Because of their broken spirit and harsh slavery. Koma zinatero chifukwa choti anali adutsa mu ukapolo waukulu akuona zinthu zimene zikuchitika nkunena kuti adzawomboledwa amakayika. So despite this wonderful message of deliverance, the Israelites don't let it penetrate to their heart.
ngakhale mulungu anayankhula uthenga umene wachilimbikitso koma ana Israeli sanalole kuti usinthe moyo wawo mtima wawo unalimba. They can't get over their physical experiences in slavery. Pa zimene amakumana nazo pa moyo wawo zinali zonena kuti zawasokoneza kwambiri. And naturally some of them may have been thinking, where has God been during all of our physical trials that we've gone through so far? Mwina kaganizidwa kaone kuti takumana m'mavuto onsewa mulungu uyu anali kuti. Why is he just showing up now? Why didn't he show up earlier? Chifukwa kanjani mulungu akubwera pano titavutika sanakabwera poyambirira. And so what we're going to do over the next few minutes is spending some time thinking about ways in which we can be similar to the Israelites in their response here in Exodus 6. Makamaka pa nthawi imeneyi tikufuna kuti tione kuti kodi ifenso ndi ana a Israeli tikuzofanana bwanji mulingana ndi buku la Exodus chapter 6. Because we can look back and see and say, well, the Israelites, they should have realized that God's promises are true and they should have accepted it. Mwina nthawi zina ife pokhala tikozomati ana a Israeli moti sanakakhulupirira mulungu amauza malonjezo amenewa. And while that is very true, we can also not accept the promises that God has given to us. Ngakhale ife mwina tingaloze chala ana a Israeli kuti anakakhulupirira mulungu mudzoti nanunso mukozokhala chimodzimodzi umakayikira malonjezo amene mulungu anatilonjeza. And so, like I said at the start, we're going to look through some of the promises that we have to look forward to over the next few minutes. Makamaka monga menda nanena kuti muzidziwoti nanunso mudzoti muli ndi malonjezo amene mulungu anakulonjezani. And as we're doing that, remember this promise that we just read about in Exodus 6, what ultimately happened to the Israelites. Mudziwe kunena kuti malonjezo amene analonjezedwa mu buku limene la Exodus chapter 6 linalilo lidzachitika ndithu pa ana a Israeli. Their journey to the promised land was filled with much strife, death, and tribulation, but ultimately God fulfilled his promise. Ngakhala lando okapita ku dziko la malonjezo anakumana zinthu zambiri zokhoma imfa komanso zinthu zambiri zokhoma komabe ana Israeli anakafika ku dziko la malonjezo. God got his people to the promised land. Mulungu anatenga anthu ake ukasiyadi ku dziko la malonjezo. And other promises that we read about in the Old Testament have been fulfilled as well. So just keep that in mind, that God has already fulfilled many promises as we're looking at some of the promises we have to look forward to. Komanso mudziwe kunena pali malonjezo ambiri amene mulungu analonjeza chipangano chakale amene mulungu anakwaniritsa ndithu. All right, so we'll start going through a few. Let's look in John 10, verses 27 through 28 for something that we have to hold on to. Timaonanso tikhozona buku limene la Yohane chapter 10 verse yake ya 27 komanso mpaka verse yake ya 28 tione zimenenso ifenso tingaonepo. It says, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Akunena kuti nkhosa zanga zimamva mawu anga ndipo ndimazidziwa ndipo zimanditsata ine. I give them eternal life, and they never perish. Ndimapatsa moyo osatha ndipo sawonongeka. And no one will snatch them out of my hand." Komanso akunena kuti palibe amene angathe kuwakwatula kapena kuwachotsa m'manja mwanga. So we see here, no matter what happens in the world, God has promised that no one can take away the relationship that we have with him. Koma mukati muone verse ya kunena kuti ngakhale tingakumane zinthu zotani koma mwaona kunena kuti palibe amene angatichotse ife m'manja mwa Mulungu. Despite all the struggle, the tribulation in the world today, as long as we follow God, that promise can be counted on. Akunena kuti makamaka ngati ife titsatire zimene Mulungu akunena, lonjezano ili lidzachitika ndithu mwa ife. Another promise, read with me in 1 Corinthians 15, verses 50 through 58. Lonjezo lina limene lipo tikhozolipeza buku la 1 Korinto chapter 15 verse yake ya 50 mpaka na verse yake ya 58. It says, "I declare to you, brothers and sisters, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God." Ndikuwuzani inu abale ndi alongo kunena kuti mwazi komanso thupi silingakalowe ku moyo osatha. Nor does the perishable inherit the imperishable. Komanso makamaka pa chinthu chokutha silingakalowe mu chinthu chosatha. Listen, I tell you a mystery. We will not all sleep. Ndifuna ndikuwuzeni chinthu ichi chimene chobisika tonse sikuti tidzagona kapena kuti tidzafa. But we will all be changed in a flash, in the twinkling of an eye. Koma kuti idzafika nthawi imene pakuphethira kwa dziko tonse tidzasintha ndithu. At the last trumpet. Makamaka pa chitoliro chomaliza pakubweranso kwa Yesu. For the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable. Pamene chitoliro chidzalire akufa adzauka ndipo adzakhala mu thupi losatha. And we will be changed. Ndipo tonsefe tidzasintha.
For the perishable must clothe itself with the imperishable, fatu dziwa kuti thupi lakutali limenera kuvalidwa ndi thupi losatha and the mortal with immortality. ndipo chimene chili chakufa kukayikidwa chinthu chosafa. When the perishable has been clothed with the imperishable and the mortal with immortality, ndipo tikaonanso kuti kusintha kukadzachitika, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. ndipo pa zonse zimene zinalembedwa zidzachitikadi moyenera kuti imfa yagonjetsedwa. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Akunena kuti adzafunsidwa kuti kodi imfa iweyo mbola yako ili kuti. The sting of death is sin, and the power of sin is the law. Ndipo timadziwa kunena kuti chinthu chimenechi champhamvu kwambiri pa tchimo ndi lamulo. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Koma tiyamikire Mulungu chifukwa Mulungu ndi amene amatipatsa kuwina mwa Yesu Khristu. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Chifukwa cha ichi abale anga ndi alongo khalani olimba. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord. Mukhale ochilimika aliyense akhale odzipereka ku ntchito ya Ambuye. Because you know that your labor in the Lord is not in vain. Mudziwe kuti ntchito yanu mwa Ambuye sili yachabe. What a beautiful promise. Tangoganizani lonjezo labwino ngati limeneli. Jesus has conquered death, and therefore one day we will all be raised imperishable to live with Him forever. Tidziwe kunena kuti Yesu wagonjetsa imfa ndipo tsiku lina lidzakhala ndi iye mpaka kale. And again, there's no ruler on this earth. There's no law that can be put into place. Nothing can take that away from you. Tidziwe kuti palibepo munthu ina aliyense kapena lamulo lina lililonse limene lingatenge lonjezo la Mulungu kwa ife. Let's look at another promise. 2 Corinthians 4, verse 16 through 18. Tate ndioneni mkwaniso lonjezo lina pa buku la 2 Korinto chapter 4 verse yake 16 mpaka na verse yake 18. So we do not lose heart, though our outer self is wasting away. Tiye tisataye mtima ngakhale zooneka ngati thupi lathu likufoka. Our inner self is being renewed day by day. Koma tidziwe kuti munthu wamkatimu tsiku ndi tsiku akuwonjezereka mphamvu. For this light momentary affliction is preparing us for an eternal weight of glory, but beyond all comparison. Tidziwe kunena kuti zonse zimene tikumana nazo kunja kuno kapena ku moyo unowu zingotikonzekeretsa ife ku moyo winawo osatha. As we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen. Chifukwa chonena kuti tidziona za zinthu zimene osati zimene tiziona koma zinthu zimene sitiziona zimene zili lonjezolo. For the things that are seen are transient, but the things that are unseen are eternal. Zinthu zimene tikuziona nzakutha koma zinthu zimene sitiziona ndi zamuyaya. Do you have struggles in your life? Kodi tonse pano tikumana zovuta moyo mwathu? We all have struggles. Aliyense ali ndi zovuta ndithu moyo. There's poverty, there's death, there's loss, the sickness. Tili ndi umphawi, imfa, matenda, izo zovuta zina zimene tikumana nazo moyo wathu. And this may feel overwhelming to us. It may feel like we should give up hope, like there's nothing to live for. Zinthu zimene zikukupakitsa pakazoti nanga ndimene tikumana nazo basi I think tungokhala upandanso chiyembekezo rapo. It can be very tough for all of us to truly let this promise penetrate to our hearts. Zikozokhala zinthu zovuta nthawi zina ukamakumana zimenezo kuti uone kuti ngakhale nalonjezedwa izi koma ndikumananso ndi izi bwanji. But again, think back to those Israelites that we just read about in Exodus 6. Koma tikumbukire za ana Israeli amene awerenga buku la Exodus chapter 6. Things seemed very doubtful for them. They were very tough, but God ultimately delivered His people. Inali yonena kuti anakumana ndi zinthu zimene anataya mtima koma Mulungu analonjezabe kuti ndzakutani inu ndzakupulumutsani. And He delivers us today. Ifenso chimodzimodzi Mulungu amatipulumutsa ngakhale tikumana ndi zinthu zovuta. And so these are just a few examples of the encouraging and uplifting passages about our future and about Jesus. Izi ndi zitsanzo chabe zina zimene zingatithandizire ife kuganizira za tsogolo lathu mwa Yesu Khristu. And there are many others that we could have read. And while it's easy to chastise the Israelites, like I said earlier, it's easy to miss how similar we can be. Chimodzimodzinso monga amene timakamba za ana Israeli nafenso tikhozokhalanso momwemo umaona kuti adzathu amasemphana ndi izi ifenso komanso tusemphananso zomwezo. So just briefly now, we'll talk about a few reasons why we can have that same broken spirit that the Israelites had at times. Komanso nthawi zina funa tikambepo kunena kuti kodi chinga nafenso tikhozokhala ndi utaya mtima ngati ana Israeli chifukwa chake njani. These promises that we have, it's not always a quick payoff to receive them. Zinthu zimene nalonjezedwa si zinthu zoti tidzapatsidwapo mpano ayi. Right? In my mind, I know how grand it will be one day to be with God
forever in his glory. That's just an amazing thought to think about. ukamaganizira kuti tsiku lake ndidzakakhala kumwamba ndi mulungu moyo wanga wonse ndi maganizo abwino kuti ukhale nawo eri But it's not here right now. I still have to wait. koma zimenezi zkuti zichitika pano ndene odikirabe kuti zidzachitike zimene uziganizazo. And the longer I wait, the easier it is for me to forget about that glory, about that goal that I'm pushing toward. nthawi zina ukamadikira nthawi mapita umayamba uyiwala paja kukwaniza kuti uzitaya. And it was similar with the Israelites, right? As when they were promised to go into the promised land, that didn't happen overnight. pamene chimodzimodzi ana Israeli pamene analonjezedwa dziko la malonjezano sizinangochitika usiku umodzi koma zinatenga mtunda. Like I said, that took a very long time, and there was tremendous tribulation along the way. A lot of that was caused by their own sin. ndipo timaona kunena kuti anakumana ndi zinthu zambiri koma zinazonso zinachitika chifukwa cha machimo awo. But as we continue to read through the Old Testament, we see just how discouraged and lost they got at times. koma mukati muone nthawi zina tikamaona chipangano chatsopano umaona ndithu awa anasemphana ndi apa anasemphana ndi apa anasemphana ndi apa. Right? This long journey also caused tribulation, such as days without water, intense hunger. chifukwa cha kudikirira tsiku limene ukalowa dziko la malonjezano koma anakumana zambiri masiku opanda madzi komanso kumana ndi zovuta zosiyanasiyana. And the people had to deal with this, and they had to fight through that and try to find a way to realize that the promises of God are true and reliable. tikati tizione zimenezo sizimakhala zophweka nthawi zina kuti uzindikire kuti lonjezano la mulungu lofunikira komanso ndi la mtengo wapatali. And so, again, while it is easy to look down on the Israelites, we can learn from them, and we can know that since God delivers these promises that I just read, they unite us all, and we can all lean on those and encourage each other through that. tikati tione zimene ana Israeli anakumana nazo zinthu zoti zikozotilimbikitsa ife zikozotithandiza ife kuphunzira apa ana Israeli zimene anakumana nazo. And so this weakened spirit that I'm talking about, I think that's going to happen to most all of us at some point in our Christian walk. tizindikire kuti kukhala ndithu nthawi zinoraya mtima chifukwa cha zimene ukumana nazo zidzatichitikira ife kapena wina aliyense zidzamuchitikirapo kapena zinamuchitikirapo. And if you have a weakened spirit, that doesn't mean that you have fallen away and forsaken God. ine nthawi zina umatha kukhala kuti utaya mtima chifukwa cha zimene ukumana nazo koma sizimatanthauza kuti wataya mulungu ayi. But we should be self-reflecting, and when we do have a weakened spirit, we should turn back to God and lean into his promises. koma kuti zizitithandiza kuti pamene takumana ndi vuto zisatipangitse kuti tithawe kwa mulungu ayi koma zitipangitse kuti tithamangire kwa mulungu. And that should ultimately give us peace and confidence and joy in knowing that he will deliver us. ndipo zimenezo zikhala zotilimbikitsa kuti tithandiza kuti popeza zili chonchi mulungu adzatha kutithandiza ife. And if you're someone here today who firmly believes in these promises, ngati ulipo munthu amene lero umakhala okhulupirira ndithu malonjezano a mulungu, you believe that through Jesus we have salvation and eternal life and these promises, then we must share that joy, that hope, that peace with others. ndipo ngati tili anthu oti timayembekezera ndithu mulungu alipo ndipo tsiku lina lidzakumana naye ndipo zilo titengenso chiyembekezero chimenecho kuwuzanso ena kuti nawonso adziyembekezeranso zimenezo. And if you have that peace and that comfort, so many of the people that you know in your life that don't have that, they need that. titengereni zimenezo tikapeze anthu amene alibe chiyembekezero chimenecho chifukwa kuchifuna ndithu kuti akumane nacho koma alibe. And so we've been called to share that and lift others up, to collectively lift everyone's spirits. chifukwa cha zimenezo timawuzidwa ndithu m'Baibulo kuti ndi kuthekera kuti tithe kukalimbikitsanso ena amene alofowoka nawonso akakhale ndi chiyembekezero chabwino mwa mulungu. And if you're someone here today that is not convinced that God does what he says he will do, that he does not fulfill his promises, mwina nkutheka aliponso ena amene timakayikira kuti mulungu sangakwanitse malonjezano ake inu zabodza zimenezo mwina alipo ena. then I encourage you to read through the Old Testament. And like I said, see what God has already done for his people. ndifuna kuti ndikulimbikitseni muwerenge chipangano chakale mukaone zimene mulungu anachita pa anthu ake kuti anachita zotani. When God says he will do something, he will do it. mulungu akatero tachita china chake amachita ndithu. A few verses that talk about how we can accept the gospel and come into contact with the blood
of Jesus. timaonapo pali mavesi ena amene amatithandiza kuti tikhoza kulandira uthenga wa mulungu komanso tikhoza kukhudzana ndi mwazi wa Yesu Khristu. Romans 6 verse 3 through 4. Timaona pa buku la Roma chapter 6 verse 3 ndi 4. Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Kuti sitimadziwa kuti tonse amene anabatizidwa mwa Yesu Khristu tinabatizidwa mu imfa yake. We were buried therefore with him by baptism into death. Timakhala kuti takwiridwa ndi iye mu ubatizo wa madzi aja. In order that just as Christ Jesus was raised from the dead by the glory of the Father, kuti makamaka pamene Yesu anadzutsidwa kwa kufa mwa Yesu Khristu, we too might walk in newness of life. kuti nafenso tikathoka uyendanso mu moyo watsopano. Ephesians 1 verse 7. Pa buku la Efeso chapter 1 verse 7. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses, Mwa iyeyo tili ndi chiwombolo kudzera mwa Yesu Khristu, according to the riches of his grace. makamaka kudzera mu ulemerero wake wonse. 1 Peter 1, 18 through 19. Pa 1 Petro chapter 1 verse 18 mpaka 19. Knowing that you were ransomed from the futile ways inherited from your forefathers, Tidziwa kuti tinawomboledwa kuchokera mu chiwombolo cha makolo athunso kale. not with perishable things such as silver and gold, Kuti makamaka sitinawomboledwa ndi zinthu zakutha monga siliva komanso golide ayi, but with the precious blood of Christ, koma kuti ndi mwazi wa Yesu Khristu umene uli wamtengo wapatali. like that of a lamb without blemish or spot. Chimodzimodzinso mwina zili ngati kuti mwazi wa nkhosa yopanda chilema china chilichonse. And we know that these promises, they're for everyone in the world today. Tidziwe kuti malonjezano amenewa ndi wina aliyense pa dziko lino lapansi. They're just as applicable to us in America as to here in Africa, as to those in Asia and everywhere else on the earth. Tidziwe kuti malonjezano amenewa amafika kwa wina aliyense kwina kulikonse, kuno ku Africa, ku America, kaya ku Asia, kwina kulikonse. Galatians 3:28 Pa buku la Galatia chapter 3 verse 28. says, there is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free. Palibepo munthu amene ali kapolo kaya mfulu kaya Myuda kaya Mheleni. There is no male and female, you are all one in Christ Palibe Jesus. wamuna kapena wamkazi ndonse ndife amodzi mwa Khristu. And so today, if you have a weakened spirit that has lost sight of the promises of God, we encourage you to dive into his word. Mwina nkutheka nanunso mwakhala ndi nkhawa mukumana ndi zovuta zosiyanasiyana koma ndi nthawi yabwino usiku uno libwererenso bale wathu kwa Mulungu. To connect with other brothers and sisters like you have here, Komanso makamaka abale ndi alongo amene nawo pano tolimbikitsana. and to all continue on that journey, because one day we know we will all go to the same place with Kunena God. kuti tsiku lina tonse tikhale limodzi kuti tsiku lina lili ndi malonjezano kuti tikafika kumalo kwina limodzi. And so knowing God fulfills his promises, we'll finish off with a verse, Matthew 11:28 and 29. Tudziwe kuti Mulungu amakwaniritsa malonjezano ake. Timaliza ndi buku limene la Matthew chapter 11 verse 28 ndi 29. And again, we know we can count on these following words. Tidziwe kuti tikhoza kuwamva mawu awa komanso ndikuwadalira. Come to me, all who labor and are heavy laden, Mubwere kwa ine olema nonse ndi othodwa, and I will give you rest. kuti ndidzakupatseni inu mpumulo. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, Kuti muthe kutenga mtanda wanga wa ine popeza uli wopepuka. and you will find rest for your souls. Komanso kuti zikatero mudzatopeza mpumulo wa moyo wanu. God lifts our burdens, God delivers, and there's nothing else more encouraging than knowing that reality. Mulungu amatha kutipulumutsa ife, Mulungu amatha kutithandiza ife, ndipo ichi chikhale chinthu chotilimbikitsa ife tikakumana ndi zovuta. Thank you for your time. Ndithokoze chifukwa cha kumvetsera kwanu.